Ava ropui ṭhin em. Zaithiam pawh hi zaithiam dan kawng hrang hrang an nei a. Chawhmeh chi hrang hrang hmeh ang kan ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Nizan lamah khan sakawlh hmasa chungchang kan thei ang chin chin kan sawi tawh a. Janlhah in sahem masa i het kham kham u i sei tauvin. Zaninah hian Tuni jan a hi sakawlh dang lei aṭanga lo chhuak kan en leh dawn a ni. Sahem dang leiset a kona hung potdoh i vet kit diu ahi. Setana hi a fing ver vek em em mai a. Satan hi chingjon chih tah ahin. Sakawlh kan hmuh ṭhelh theihna turin. Sahem i mu hoi theina lou ding uvin. A lo chhuah hun tur te a dik lo deuh deuh khan zirtirna a rawn theh darh a. A hung potdoh ding dan hi a dih lou deuh deuh in mi ho ahil in. Tunge sakawlh tih kan hriat theih lohna turin khawvel mi tam tak a bum mek bawk a ni. Sahem chu koi ham ti i het thei louna diuvin vannoi mi tamtah a lhem lhan ahi. Sakawlh hi tunge ni tih kan hriat lohva. Sahem kiti hi koi ham ti i het louva. Engtik hunah nge lo chhuah dawn tih kan hriat loh bawk chuan. Iti phat le hung potdoh ding ham ti jong i het kit louva ahile. Kan tan chatuan thihna thleng a nih theih avangin. Eiho dinga tonsot chan geiya thina ahi thei ding jeh a chu. Bible-in sakawlh a sawi chungchang a hi. Bible-in sahem a sei chungchang thu hi. Uluk taka kan zir a ngai a ni. Phatecha i zil u angai jin ahi. Pathian thu thianghlim i lo chhiar ang. Pathen thu theng na sim u tive. Tin, sakawlh dang lei aṭanga lo chhuak ka hmu a. Chule sahem dang leiset a kona hung potdoh ka mun. Beramno ki ang ki pahnih a nei a. Kelngoi nou tabang ahin ki ni anei jin. Dragon ṭawng angin a ṭawng a. Apao ahile dragon paovin apaovin ahi. Hei hi, hichi hi chik deuhin lo en ila. Chik deuhin lo en ila. Hichi phatechan ve leu hen. Sakawlh dang lei aṭanga lo chhuak tih awmzia chu. Sahem dang khat leiset a kona hung potdoh kiti hi. Bible hrilhlawkna chuan tui chuan mipui awm tamna a entir a. Bible gao thuseina a chun tuipi akiti le mipi avetsah ahin. Lei erawh chu mipui awm tlemna a entir thung a ni. Leiset akiti le mi lhomcha khat umna avetsah ahi. Zawlnei Daniel-an Daniel bung 7-a sakawlh a lo chhuak a hmuh kha. Themgao Daniel in Daniel bung 7 a sahem hung potdoh amu chu. Tuipui aṭangin a rawn chhuak a nih kha. Tuipi a kona hung potdoh ahi. A kaihtawiin sawi tawp tawp mai ang aw. Achom lam lam in sei leu hen. Europe mipui tamna aṭangin a rawn chhuak a ni. Hiti chu Europe mipi tamna a kona sahem hung potdoh ding ahi. A hmasa pahnih kha Middle East aṭangin a rawn chhuak a. A hmasa chu Middle East a kona hung potdoh ahin. Chu chu Babylon leh Hichu Babylon le Medo-Persia kha a ni ta a nih chu. Medo-Persia kiti chu ahitan. Uluk deuh ngaithla ang aw. Phatechan ngaithla u tive. Setana hian min bum nasa lutuk a, sakawlh chhuah dan a kha kan thlir fuh loh chuan kan talbuai dawn a. Satan hin ei lhem nasa uvin phatecha i zil lou uva ahile i talbuai diu ahi. Sakawlh hmasa lo chhuak a kha. Sahem masa hung doh ding chu. Babylon leh Medo-Persia an ni a. Babylon le Medo-Persia ahin. Babylon chu Pathian mite pawh kha sala mantute an nih kha maw. Babylon chu Pathian mite soh ana kai jong ahiuvin ahi. Amah zawlnei Daniel-a ngei pawh kha sala hruai zinga tel a nih kha. Ama Daniel themgao tah jeng jong chu soh a kikai lah a chu jao ahi. Aw, Medo-Persia hunah pawh khan Estheri hunah Juda mi zawng zawng thah vek tur an rawn ti a nih kha. Hia chu Medo-Persia khanglai in jong Estheri khanglai jong chun Juda te jouse tha ding ti thupeh um in ahi. Sakawlh kan han sawi hian Pathian mite tiduhdah harsatna rawn siamtute kha an ni ta a ni. Sahem i ti uva ahile Pathian mite sugenthei ho chu tina ahi. Aw, sorkar ram lal sawina kha a ni ṭhin a nih chu maw. Chuteng le government gamleng seina jong ahi kit in ahi. Chuan mak deuh mai chu sakawlh hnu kan chhui dawn a hei. Chuteng le a dawt leh pahnih a kha chu. Akidang khat chu sahem nung chu itobang ham ti i jui ding u ahin. Greek lalram leh Rome lalram a ni ta a. Chuteng le Greek lenggam le Rome lenggam ahi kit in ahi. Europe a ni ta daih mai ni chu. Chuchu Europe ahi kit tan ahi. Thlawhna pawn thlawk dawn ta ila thlawh deuh dawr dawr a ngai ni. Lenna in jong leng ding hileu hen ta len kul kul ngai ding ahi. Pathian ropui zia chu. Pathian loupi dan hi. Zawlnei Daniel-an Daniel-a bung 7-a a lo sawi ang chiah chiah khan lo thleng famkim a nih chu. Themgao Daniel in ana sei bang chat chat a chu guilhung a ahi tan ahi. Rom sorkar pawh kha thir ha ropui tak te a nei a. Hiche Rom sorkar jong chun akam a ha chu thih ngan chang anei jin. Khami Rom sorkar huna sakawlh lo chhuak a kha. Hiche Rom sorkar sunga sahem hung potdoh chu. Ki 10 a nei a ti kha maw. Chuteng le ki 10 anei jin ati ahi. A mak khawp mai, Rom sorkar a rawn tluk chhiat, a rawn keh darh khan ram 10-ah a rawn keh darh leh chiah chiah a. Kidang tah chu Rom sorkar akehset a chu gam 10 a hung kikhen u ahi tan ahi. Tuna Europe ram kan hriat lar tak tak te. Tua Europe gam minthang tah tah ho khu ahin. Tunlai chuan European football tih te kha kan hre lar tiraw. Tulai chun European football ti jong i he uvin ahi. Spain te, Portuguese te, Spain, Portuguese te. Germany, aw, khi ngai ram ho kha kan hriat vek a nih kha ka sawi chhuak. Hiche i het soh kei uvin Germany ti ho jong chu. Amaherawhchu sakawlh dang lo chhuak leh tur a sawi a chu. Amavang sahem dang khat hung potdoh kit ding asei hi. Lei aṭanga lo chhuak tur a ni tlat mai a. Leiset a kona hung potdoh ding ahi tan ahi. Mihring tlemna, mihring awm tlemna aṭanga lo chhuak tur a ni ta tlat mai a. Hiche chun ipi avetsah em tile mihem lhomna a khat a hung doh ding tina ahi. Middle East aṭangin rawn chhuak dawn tawh lo va. Middle East a kona hung potdoh talou ding. Europe aṭangin rawn chhuak dawn tawh lo va. Europe a kona hung potdoh talou ding. Aw. Mihring tlemna, khatih hun laia mihring tlemna chu khawiah nge kan tih chuan? Mihem lhomcha bou umna, hiche lai khanga mihem lhomna chu hoilai ham tile. Hei Australia te, America te a ni. Australia kiti te, America te ahiuvin ahi. A tawi zawngin. A chom lamin. Sakawlh dang lei aṭanga lo chhuak a chu USA hi ni ta nih chu. Sahem dang leiset a hung kondoh kiti hi USA kiseina ahi. Zaninah a chipchiarin ka rawn sawi vek hman dawn lo va. Aboncha kichensan a isei man lou diu ahi tujan a hi. USA chu beram no ki ang ki pahnih neiin. USA chun kelngoi nou melpu in ki ni anei jin. A tirah chuan nunnem zaidam takin a rawn chhuak a nih chu. Akipatna ma chu nunnem tah a hung potdoh ahi. Mahse, a hun nunung lamah sakawlh angin a rawn che dawn tlat mai a nih chu. Ahinla, hun nunung teng tah le chun sahang, sahem banga thu sei ding ahi. Ram ruak aṭangin a rawn chhuak dawn tih a ni a. Ama chu lei ong a kona hung potdoh ahi ti ahin. Ram naupang te ni si khan. Gam chapang cha chu hijongle. Ram ropui tak a rawn chhuak dawn a. Gam loupi tah a hung um ding ahin. Bible hrilhlawkna kan en chuan. Bible gao thusei ivet uva ahile. Khawvel a rawn thunun dawn tihna a nih chu. Vannoi leiset pumpi ama khut noiya koi ding ahi tina ahi. USA ram a la naupang zia chu. USA gam chapan dan chu. Khulai hmunah khuan sakawlh tihduhdahna avangin ringtute an tlan thla a. Hiche Europe gam a chu sahem suhgentheina um jeh chun America a alhai lhauvin ahi. An lawng chuanna hming a chu. Amaho touna kong min chu. Mayflower tih a ni. Mayflower. Mayflower ti ahi. Okay. Kidang in ahi. Aw, khatah khan America rama an kal kum a chu 1620 a ni. Hiche America gam a ache kum u chu 1620 a che ahi ve. A la rei lo tiraw. Chuchun sot nailou ahi. Chuanin, chuteng le, khulai hmunah khuan Red Indian mi tlemte bak khan lo la awm lo va nih chu. Hiche lai mun a khun Red Indian tilou chu mi lhomcha ana um uvin ahi. Sawi tam a ngai lo ve vawiinah chuan. Tuni hin sei tam a ngai tapon. Khawvel ram ropui ber niin. Tuhin gam loupi pen ahitan ahi. Tunah chuan khawvel thununtu lo ni ta nih chu. Hiche vannoi leiset thunun pa ahung hitan ahi. Amaherawhchu kan Bible chuan engtin a ti kha? Ahile Bible u chun iti asei em? Sakawlh lem a ti ta nih chu. Chuchu sahem lhem ati tan ahi. Sakawlh tak tak a ni lo va, mahse sakawlh angin a rawn che dawn a nih chu. Sahem tahtah hijongle sahem bangbang a hung chatlou ding ahi. Sakawlh hnu kan chhui bawk a, i chhiar chhunzawm leh ang aw. Hiche ana sim zom kit u tive. Sakawlh hmasa zawk thuneihna zawng zawng kha a mit hmuhah a hmang a. Sahem masa thuneina jouse chu aman amangcha in. Lei leh chhunga awm zawng zawng chu sakawlh hmasa zawk. Leiset le asunga um ho jouse chu sahem masapa chu. Thihpui khawp hial tura hliam dam leh chu chibai a buk tir a ti. Ana thi a hung thoudoh kit a damdoh kit sahem masa chu chibai abohsah in ahi, ati. Thupuan bung 13 leh bung 14 ah hian. Thuphon bung 13:14 ahin. Chibai bukna worship chungchang hi kan hmu a. Chibai bukna worship chungchang hi i mu uvin. Aw, helai hian hei worship tih chu chibai bukna a ni. Worship kiti hin chibai bukna ahi. Helaiah chibai bukna hian Thupuan bung 13 leh 14 ah hian. Laia worship chibai bukna bung 13 le 14 ahin. Aw, chibai bukna pariat kan hmuh ah hian a pasarih ah chu Setana chibai bukna a ni a. Hiche worship kimu get lah a hi sagi hi Satan worship kibolna ahin. Pakhat erawh hi chu Pathian nung chibai bukna a ni thung a ni. Khat vang hi ahile Pathen hing chibai bukna ahi. Sakawlh hmasa chu tunge a nih kan tih chuan. Ahile sahem masa chu koi ham i ti uva ahile. Papacy, Pope hi a ni tih kha nizanah kan sawi tawh a. Papacy, Pope kiti pa hi sahem ahi ti i sei tauvin ahi. Chu chu thihpui khawp hial turin a hliam dawn a ni tih kha Bible-in a sawi a. Bible in ama chu thi hela kisat ding ahi atin ahi. Bible sawi ang chiah chiahin. Bible sei tabang ma chat chat chun. Kum 1260 chhung zet mai thuneihna a neih hnuah khan. Kum 1260 thuneihna a nei zo chun. Pope thuneihna chu lo tawp ta a. Pope thuneihna chu ana kichai tan ahi. Sorkar-ah leh sakhua thuneihna a nei a ni. Hiche sorkar le sakho hothua thuneihna a nei ahi. Mahse kan Bible chuan chu chu a rawn dam leh dawn a ni a ti tlat mai ni chu. Ahinla Bible chun ama thi chu hung dam kit ding ahi atin ahi. Chumi rawn dam leh chu sakawlh dang lei aṭanga lo chhuak khan chibai a buk tir dawn a ni a ti a ni chu. Hiche hung damdoh pa chu leia hung kondoh America chun chibai a buk kit ding ahi ati ahi. Aw, he Vatican hi. Hiche Vatican hi. Italy-a awm a ni a. Italy-a um ahin. Aw, khilai Rome a lo kha maw. Hetah hian ram te reuh te si hian Europe kha a lo thunun tawh a. Hiche gam neocha hin Europe gam chu ana thunun tan ahi. Zanina kan hriat tura ka duh chu. Tuni jana i het diuva ka dei chu. Sakawlh hmasa pahnih kha Middle East-ah an chhuak a. Sahem masa ni chu Middle East-a hung potdoh in. A dawt leh kha Europe a ni a. Ani ma chu Europe ahin. Aw, Greece leh Rome kha. Rome le Greece ahi lhonin. Greece leh Rome kha, okay. Rome ahin. Amaherawhchu sakawlh dang lei aṭanga lo chhuak leh tur thunga chu. Ama vang leiset a kona hung potdoh kit ding sahem chu. America aṭangin ni tlat mai ni. Chuchu hoiya kon ham tile America kon hiding ahi tan ahi. Unau duh takte u, helai hi fimkhur takin lo en rawh u. Sopi deitah te ho tun chingthei tah in ana veuvin. A chhan chu Setana chuan khawvel mi Christian inti tam takte. Christian tam takte Setanan a kaihhruai dan a chu. Ajeh chu Christian tamtah hi Satan in atah hi apui le ahi. Sakawlh lo chhuak tura an rinna hmun chu khawiah nge tunah hian? Sahem hung potdohna dinga atahsan nau chu hoilai ham? Hetah khawchhak ramah Middle East-ah an thlir thup mai ni. Hitia chu mi tamtah hin Middle East lama khu avet u, aginmo u ahi. Mahse khawthlang ramah USA aṭangin lo chhuak dawn si a. Ahinla hiche kholhang lam USA kona hung potdoh ding ahi. Chhuah lamah sakhi lo chhuak dawn a. Sakhi. Sakhi, aw, sakhi chang. Chhuah lama sakhi hung potdoh ding ahin. Aw, sakhi lo chhuak tur a awm laia thlang lama lo chan daih ang vel maw. Hilanga chhuah lama sakhi hung potdoh ding chu lhang lama kichan le iti ding ham ti. Chuvang chuan Setana hi a fing vervek em em mai a, Bible hi kan en chik a ngai a ni. Chua chu Satan hi jon chih mama jengin Bible hin ipi asei em ti ivet u ngai jin ahi. Tin, mihring mitmuah van aṭanga leia mei tlak tir thei khawp hialin thil mak ropui tak a ti ṭhin a ti. Ama chun mihemte mitmuah vana kona mei kou lhahna thei chan gei thilbol theina anei ding ahi, tin ahi. Heng pawh hi entirna ṭawngkam a ni a. Hiche jong hi vetsahna kampau ahin. USA nuclear power hi ni ang tiin mi tam tak chuan an hrilhfiah a. Hiche USA nuclear power hi hinte tiin ahil uvin ahi. Nuclear power chu ropui ngei mai. Nuclear power chu alopi lheh nai. Amaherawhchu heng pawh hi kan hriat tur a chu. Ahivangin hiche jong hi ihet diu khat chu. Karmel tlangah. Karmel tlangah. Elija leh Baal puithiamte an inbeih ṭum khan. Elija leh Baal themgao ho akitet u chun. Pathianin van aṭangin mei a rawn surtir a nih kha. Pathen in vana konin mei ahin juh lhahsah in ahi. He van aṭanga mei tlak tir tih ah pawh hian a entir chu eng nge ni kan tih chuan. Hiche vana kona mei kheh lhahsah kiti hi ipi avetsah ham iti le. USA ah hian. USA a hi. Thlarau suak, thlarau dik lo a rawn chhuak dawn a ni tih a entir a ni. Lhagao dihlou hung lut ding ahi ti avetsahna joh ahi. A mak lutuk, harhtharna suak, harhtharna dik lo tinreng mai hi USA aṭang rawn chhuak tlat mai ni chu. Thil kidang tah chu USA hi halthahna dihlou ngancha hung potdoh ahi. Pentecost ni-ah Thlarau Thianghlim kha mei angin a rawn sur a. Pentecost nikho chun Lhagao Theng chu mei bangin ahung ju lha in. Chuvangin USA-ah hian kohhran kalsualin. Chea chu USA hi houbung chi dihlou hon. Sorkar a rawn thunun ang a. Sorkar government chu thunun uvin tin. Miracle thil mak tam tak te rawn ti dawn a. Thil kidang miracle tamtah hin bol uvin tin. Mi tam tak rawn bum dawn a. Mi tamtah chu ahin lhep ding u ahi. Chutah chuan. Chuteng tah le chun. Sorkar thununin khawvel kha rawn thunun dawn a. Hia chu government a thunun bang uva chu vannoi a thunun kit ding u ahi. Protestant. Protestant. Roman Catholic zirtirna duh lo tam tak te pawh kha Roman Catholic kohhran hnung kha zui tir leh dawn ta a nih chu. Protestant hi ngal a Catholic deilou tamtah chu avel a Catholic nung ajuisah kit ding ahi. Chu hrilhlawkna chu. Hiche themgao thusei chu. A lo thleng dawn a ni tih lam a ni tawh lo va. Hiche hung lhung ding ahi ti lama sei ding ahi tapon. Tunah hian a lo thleng famkim chho mek ta a nih chu. Tuhin alhung chamkim tai ti hi. America ram an din tirh khan. America gam kipat til chun. Roman Catholic pem luh pawh kha an phal ve lo va. Roman Catholic ho hung kichon lut ding jong chu ana phal lou u ahi. Tum khat puithiam, Roman Catholic puithiam 13 zuk pem lut te phei kha chu. Chea chu Roman Catholic thempu 13 aga lut ding u chu. Protestant ten an lo hal hlum a ni. Hichu Protestant ho chun ana houset u ahi. Mahse, tunah chuan a inthlak danglam ta. Ahinla amaho chu tuhin ti chu ahi tapouve. America rama Protestant te chuan. America gama Protestant ho chun. Aw, khulaia Christian inti evangelical te chuan. Hiche Christian kiti evangelical ho chun. Pope chu sakhaw lu bera, sakhaw puipa bera lo pawm leh ta a nih chu. Pope chu sakho a chungnung pen pa, pa pen in abol kit tauvin ahi. Pathian thu thianghlim i lo chhiar chhunzawm ang. Pathen thu theng na sim jom jing ute. Leia awmte hnenah. Leia um ho koma. Sakawlh khandaia hliam nu. Sahem thihel a kisat pa. La dam a chawimawi nan. Hung dam kit ho choihoina dingin. Ama lim an siam tur a ni tih sawiin. Ama lim chu na sem ding u ahi ti seiyin. Sakawlh mitmuha thil mak ti tura thu a hmuh. Sahem mitmuha thil kidang bol dinga. Chung thil mak avang chuan leia awmte chu bum bawk a, a ti. Hiche thil kidang abol jeh chun leia umte ho chun alhem lhan ahi, ati. Aw, USA hian sakawlh lem, sakawlh lim a rawn din dawn a. USA hi sahem, alhem, alim ahin bol ding u ahi in. Chumi awmzia chu sakawlh hmasa thuneihna kha a rawn hmang dawn a ni kan tih tawh kha. Chea ajeh chu sahem masa thil bol ho tabang chu ahin bol ding ahi tina ahi. Sakawlh hmasa thuneihna chu nge ni kan tih chuan. Sahem masa thuneina thil bol chu ipi ham ti ahile. Pope kha rawn lal tak tak mai chu. Pope chu hung leng chang tahtah jengin. Vatican kha ram zim te ni mahsela. Vatican chu gam neocha hijongle. Sorkar-ah a thuneihna nei a. Sorkar ah chun thuneina anei jin. Sakhua thuneihna nei bawk si a. Houlam thudol a jong thuneina nei kit in ahi. Khatih laiin Protestant a tirah khan Protestant kohhran an awm bawk si lo va. Tilai chun Protestant houbung jong ana um pon ahi. Sakhua hotupa ber ni bawk si. Ama chu sakho lamkai pen pa ahi kit in ahi. Politics a hotupa ber ni bawk si a chu. Politics a jong alamkai pen pa hi kit ahi. An hlau em em mai a. Chuchu mipi hon kicha mama jeng uvin ahi. Roman Catholic zirtirna chuan. Roman Catholic kihilna chun. Pope in a kohhran atanga a hnawhchhuah excommunicate an ni tawh chuan. Pope in houbunga kona anodoh ho chu ahi ta ahile. Hremhmuna inthawn liamna a nia. Amaho gel dan a chu gotmuna meidil a kithot lha tabanga gel u ahi. Zirtirna diklo pakhat purgatory an nei a. Hichu kihilna dihlou purgatory ti anei uvin. Chu chu vanram kai tura la fel chiah si lo kha khalai hmunah khan an kal thin a ni an ti a ni. Vangam kai dinga kai thei behseh lou ho chu athi teng uleh hichea chu um ji u ahi atiu ahi. Awle hei kan sawi mek laiin. Hiche isei jing lai uvin. Hei hi Roman Catholic kohhran sawichhiatna ni lo va. Hiche hi Roman Catholic houbung seisetna hipon. a mihringte kan huat vanga sawi kan ni lo va. Mihemte ho i hot jeh uva i sei u ahipon. Amaherawhchu kan Pathian thu chuan. Amavang i Pathian thu chun. Mi tu pawhin thu a sawi chuan. Mi koi hijongle thu asei le. Pathian thu te angin sawi rawh se ti a nih avangin. Pathian thu bang bangin sei hen ati jeh a chu. Pathian thu kalha kan awm si chuan. Pathian thu kalha a um uva ahile. Vanram kan thleng thei dawn si lo va. Hichea chu vangam i lhun thei lou ding u ahi. Hremhmun kalna a nih dawn avangin. Gotmun chena ahi ding jeh a chu. Kan sawi mai zawk a ni. Chea chu i sei jing joh u ahi bouvin ahi. Tunah hian Roman Catholic Kohhran chhung ngeiah pawh hian. Tuhin Roman Catholic houbung sung tah jong hin. Pathian thu an hriatthiam dan ang anga rinawm taka awm ve, awm khan awm ve a nih chu. Pathian thu ahet bang bang uva tahsan um tah a kalsong mi jong aum uvin ahi. Thupuan bung 13 kan chhiar chuan. Thupuan bung 13 i sim uva ahile. Ka mite u, an zing ata lo chhuak ula, hrangin awm rawh u, a ti a nih kha maw. Ka mite ho, amanu a kon chun hung potdoh uvin lang, achomin um uvin ati ahi. A suahsualna chuan in tel ve lohna turin. Agitlouna a chun najao khah louna ding uvin. A chhung ata lo chhuak rawh u, ti ta. Amanu a kon chun hung potdoh uvin ati tan ahi. Chuvangin Rom Kohhran zirtirna dik lo Bible kal atang khan kan chhuah a ngai ta a nih chu. Chea chu Rom houbung kihilna dihlou Bible toh kikal a kona chu i hung potdoh diu ahi tan ahi. Babulon zirtirna Bible kal reng reng chu huaisen taka kan chhuahsan a tul a ni. Hia chu Babylon kihilna Bible toh kitoh lou kihilna jouse chu hangsan tah a i dalhah ding u ahi. Seventh Day Adventist Kohhran ten. Seventh Day Adventist houbung hon. Sunday law an sawi thin a. Sunday law asei jiuvin. Bible ah Sunday law awm hlei nem ti kha. Bible ah Sunday law aumpoi ti kit uvin ahi. Sunday law tih hming chu awm lo va. Sunday law ti min hi aumpoi. Amaherawhchu kan sawi duh a chu. Amavang i ga sei nom u chu. Helai Thupuan bung 13 ah. Hilai Thupuan bung 13 ah. Sakawlh lim din tur ahi. Sakol, sahem lim kiti pa hi. Sunday serhluitirna dan a lo chhuahna tur chu ni ta tlat mai a. Hiche sahem lim kiti Sunday hung pot ding dan thusim chu ahi. Chu chu hei tunah hian kan en chho zel dawn a. Hiche chu tua hi i vet to jing ding u ahin. America ramah hian sakawlh lem, sakawlh lim a kha rawn din chhuak ta tlat mai a nih chu. America gam a hin hiche sakol, sahem lim chu ahung potdoh tan ahi. Image of the beast a ni a, sap tawng chuan. Image of the beast ti ahin sap pauvin. Image tih chu lem sawina a ni a. Ama lim seina ahin. Aw, hei ka Bible hi darthlalang anga ngai ta ila. Hiche Bible hi langva phatvet dan in gel leu hen. Darthlalanga ka in en chuan. Hiche phatvet chu i ga vet teng le. Keima thla kha ka hmu dawn a ni. Keima lim hi ka kimu ding ahi. Keima ang chiah kha ni dawn a. Keima tabang chat hi ding ahin. Amaherawhchu keima chu ni lo ni darthlalang. Ahivang keima chu ka hi lou ahi. Ka hrethiam tiraw. I hethiam diu ahi. Sakawlh hmasa thuneihna ang kha rawn hmang dawn a, sakawlh hmasa angin a rawn che dawn a nih chu. Sahem masa tabanga chu hung chat lo ding, sahem masa thuneina chu ahin manchah ding tina ahi. Chuan sakawlh lim, sakawlh lem chu ṭawng theihna turin. Hiche sahem lim asem u chu apaodoh theina dingin. Sakawlh lim chibai buk lo apiang tihhlum theih bawkna turin. Hiche sahem houlou jouse chu atha theina dingin. Sakawlh lim hnenah chuan thawkna a pek phal a ni, a ti. Hiche sahem lim a chu ahaikhom in thilbol theina apen ahi, ati. Dragon Setana chuan sakawlh hmasa Pope Papacy kha thuneihna a lo pe tawh a. Dragon kitipa chun Pope Papacy koma chun athilbol theina thuneina ana pe tan ahi. Chutiang bawk chuan sakawlh lem USA a pawh hi thuneihna pek a ni leh dawn a. Hitabanga chu hiche sahem lim USA a hi thuneina dragon chun apeh kit ding ahi. Chu image of the beast sakawlh lem an han din hun a. Hiche image of beast kiti sahem lim akipeh phat teng le. Chibai buk lo, worship lo kha chu hei. Hiche worship bol lou, chibai bol lou chu. Hei, worship ti kha, Thupuan bung 13, 14 a voi riat a lang kan ti kha. Bung 13, 14 a get vei jen akilang e ti uvin ahi. Voi sarih kha Setana chibai bukna a ni kan ti tawh kha. Vei sagi chu Satan chibai bukna ahi ti tauvin. A chhan chu sakawlh chibai bukna kha, sakawlh nungzuina kha Setana nungzuina a ni tlat mai a nih chu. Hiche sahem nungjui kiti hi Satan nungjuina tina ahi. Sakawlh sawi chuan Setana pawh hi thinur ṭhin a hi. Hiche sahem thu kisei le Satan jong lunghang ji ahi. Hmun hrang hranga buaina kan tawk fo ṭhin. Chua chu mun chom chom a hin buaina akitoh jin ahi. Kan sawi chhunzawm zel ang a. I sei jom jing ding u ahi. Helam hi lang tho mai tiraw. Helai projector chauh kha ni maw. A ṭha e, helam tal a lang a kan chhunzawm thei. Na sunzom u ti ve. Hei a English a chuan, he was granted power to give breath to the image of the beast, ati. Hichea chun ama chu alim a chun haitheina hu akipen, power akipen ahi, atin ahi. Setana thiltihtheina tho khan USA kha a rawn lian leh dawn a nih chu. Satan thilbol theina jeh a chu USA hung len kit ding tina ahi. Chu USA in a bumna, sakhaw kalsual in bumna rawn thehdarh a chu. Hiche USA in sakho ho ahin lhepna ding ho chu. Mi zawng zawng a lian a te in. Mi jouse alen aneuvin. A hausa a rethei in. Ahausa genthei hijongle. Bawi leh bawi lo pawh. Soh le soh lou jong. An kut ding lamah emaw. Akhut jet lam u ahim. An chalah emaw. Achalpang u ahim. Chhinchhiahna neih tir hlawm a, a ti. Melchihna ban neisah ding ahi, ati. Hetah hian sakawlh chhinchhiahna neih dan tur a rawn sawi ta a. Hichea chun sahiam melchihna inei ding dan u ahin seitan. Kut ding lamah emaw. Khut jet lam a ham. Hetah chalah emaw a rawn ti ta. Hiche chalpang a ham. Chu chu tunlaia mi tam takin hrethiam lovin. Chu chu tulai mi tamtah in ihethem pouve. Aadhaar card te lo siam ngam lo va. Aadhaar card te khan lo siam ngam lo va. Aadhaar card ho chu ina kikap ngam pouvin. Unau duh tak te u. U le nao deitah te ho. Hei hi. Hiche hi. Sakawlh awmzia hriatthiam loh vang a ni. Sahiam chu ipi ham ti ihethem lou jeh u ahi. Amaherawhchu kan hriat tur pakhat a chu. Amavang ihet diu khat chu. Nakin lawkah chuan. Ajou chakhat le. India sawrkar kaltlang hian. India government mangcha ahi. India sawrkar atang pawhin harsatna kan la tawk dawn a nih chu. India government a kona jong hahsatna ito ding u ahi. Heng hei. Hiche hi. Sakawlh chhinchhiahna kan neih theihna turin sawrkar thiltihtheihna te pawh an la rawn hmang dawn a. Sahiam melchihna inei theina diuva chu government mangcha thil ahin toh ding u ahin. Sakawlh chhinchhiahna han tih hian. Sahiam melchihna iti uva ahile. Hei chaldar a mu theih tur a ni dawn lo va. Hiche ichalpang uva mu thei a hung kibol ding ahipon. Zan hmasa khan kan sawi tawh kha. Zan masa in isei tauvin ahi. Hun nunung a mite hian chhinchhiahna kan dawng vek dawn a. Ni nunung a mite hin melchihna inei soh kei ding u ahi. Pathian nung chhinchhiahna i dawn loh chuan. Pathen hing melchihna nanei lou ahile. Sakawlh chhinchhiahna i dawng dawn a. Sahiam melchihna joh chu nanei ding ahi. Pathian nung chhinchhiahna chu chalah dawn tur a ni a. Pathen hing melchihna chu chalpang a mu don ding ahin. Sakawlh chhinchhiahna erawh chu hei he tuna kan chhiar ang hian. Hiche sahiam melchihna vang hi tua isim bang uva hi. Chalah leh kutah a dawn theih thung ta. Chalpang le khut a hi inei thei ding u tina ahi. Hei hi eng nge ni kan tih chuan. Hiche hi ipi ham iti uva ahile. Kan chhia leh ṭha hriatna hi hei chaldar a khan a entir a. Se le pha ihetnau hi ichalpang uva hi um ahin. Pathian thu ang zel a i awm loh chuan. Pathen thu bang chat a i um lou uva ahile. Pathian thu dik hre reng si a i zawm ngam loh chuan. Pathen thu dih hena sasa a na jop ngam lou uva ahile. He Pathian thu a, a dik tak hre si a zawm lo ho khan chaldar ah chhinchhiahna an nei dawn, sakawlh chhinchhiahna an dawng dawn. Pathen thu adih tah he ngal a jop ngam lou ho chun sahiam melchihna chu akhut le chalpang uva nei ding u ahi. Chuan kohhran kalsualin, Kristian kalsualin a. Hiche chonset Christian chi dihlou hon. Sawrkar a rawn thunun hunah. Government ahin thunun teng le. Sunday ni ah hian chawl vek tur a rawn ti ang a, hnathawh chawlhsan vek tur a rawn ti dawn a. Sunday ni a ikichol soh kei diu ahi, ati ding u ahi. Inkhawm pawh peih chuang lo. Kikhop jong nom lou. Sabbath ah pawh inkhawm peih chuang lo. Sabbath a jong kikhom nom deh lou. Sunday ah pawh inkhawm peih chuang lo. Sunday a jong kikhom nom deh lou. Sakhua lo ho ah khan. Sakho mi lou ho chun. An kut hnathawh kha an chawlhsan ve ang a, sakawlh nung an zui dawn a. Chuteng le chun anatoh u chu amahon acholsan ding u, sahiam nung ajui ding u ahi. Chu chu kut a chhinchhiah awmzia chu ni. Chuche chun khut a melchihna kisei chu ahi. Pathian thu dik leh dik lo pawh hre ve chuang lo. Pathen thu dih le dihlou jong hepouvin ahi. Helai hian kan hriat tur a chu. Hiche lai a ihet ding u chu. Hun nunungah sakhua em em a lang. Hun nunung teng le sakho mi tah a kilang. Mahse, Pathian thu dik tluantling zawm si lo ho ah khan. Ahivanga Pathen thu dih imacha gel lou jop lou ho chu. Sakawlh chhinchhiahna an chalah an dawng dawn a ni. Sahiam melchihna chu achalpang uva achan ding u ahi. Unau duh tak te u. U le nao deitah te ho. Pathian nung chhinchhiahna dawn kan duh em? Pathen hing melchihna dei, chan inom uvem? Aw, Pathian nung chhinchhiahna dawng tur hian e. Pathen melchihna chang ding ahi. I thinlung Pathian hnenah hlan la. Na lungthim Pathen koma lhandoh inlang. Lalpa, i thu ang zelin ti la. Pakai, na thu bangin ti inlang. Fakna hla kan sak ang khan i thu thuin awm kan duh e, i thununna a ni tih hi a takin kalpui ila. Pathen vahchoi la isah bang uva chu Pakai na thu thuin ka um nom e tina atah in hinpi le chun. Pathian nung chhinchhiahna kha kan dawng dawn a ni. Pathen hing melchihna chu ichan ding u ahi. Hallelujah. Hallelujah. A va ropui em tiraw? Alopi lheh jing e. Hei hi nungchang sawina zawk a ni. Hiche hi lungput kiseina joh ahi. Sakawlh chhinchhiahna neitute chuan. Sahem melchihna nei ho chun. An sakhuana ṭawmpui lotute. Ama sakol sahem thusei ho, jui lou ho, ajui lou u chu. Tihduhdahna a rawn thlentir leh dawn a kha. Ama thusei jui lou chu asugenthei ding u ahi. Chu chu sakawlh hmasa a lo chhuah khan a lo thleng dik tawh a. Hiche chu sahem masan ana bol in ahung lhung gam tan ahi. Rom kohhran chuan a zirtirna pawm lo ho a kha. Rom houbung chun ama thuhil pom lou ho chu. Aw. A lo tihlum tawh a nih chu maw. Tia chu martyr nasatah a chang mi tamtah ana um tan ahi. A tihlum zat hi a sawi chiah thei tawh lo va. Rom houbung in mi atha jat hi asei nom tapouvin. Catholic kohhran in an sawi chuan an sawi tlem deuh a. Catholic houbung hon mi atha jat asei u chun lhomcha asei uvin. Protestant ho in an sawi chuan in an sawi tam thung a. Protestant hon asei u le tamtah asei kit uvin. Protestant ṭhenkhat phei chuan mi million 200 vel an that ang an ti a ni. Protestant hon asei u le Roman Catholic ten million 200 vel mi athat uve ati uvin ahi. Amaherawhchu Catholic ho chuan million 50 aṭanga 100 vel turin an sawi ṭhin. Ahivang amaho Roman Catholic hon mi atha u chu amaho seidan in mi million 50 vel ahi bouve ati kit uvin ahi. Pope ngei pawhin ngaihdam a dil a ni tun. Hiche mi atha jeh u chun Pope jeng in jong ngaidam athum in ahi. Hei hi dawt thu a insawichhiatna a ni lo va. Hiche hi jou thu kiseisetna ahipon ahi. History-ah thil thleng ngei a ni. History a thil ana lhungsa ahi. Aizawl Synod Book Room-ah han kal ula. Aizawl Synod Book Room-a ka galut in. Pi Lalsangzualin. Pi Sangzualin. Christian Martyr te tih lehkhabu te kha han chhiar ve ula, han nei ula. Christian Martyr lehkhabu tia jihna na sim uvin lang. In chah thei tiraw, Aizawl kal man lo chuan. Oh, hitia na kihil thei u ahi Aizawl a. Pu Chawngzikan. Pu Chawngzikan. Pu Chawngzikan. Kotokom Martyr tih kha ziak bawk, kei pawh mahni lawkah ka lei ve a ni. Kotokom Martyr ti ajih in, kei jong ka kichoh in. Unau duh takte u, hei hi, zanina ka thusawi hi. Zanina ka thusawi hi. Tuni jana ka thusei hi. Thutak a nia, chik taka ngaihtuah turin ka duh cheu a. Thutak ahin, phatecha ngaito dingin ka dei uvin ahi. A chhan chu Bible hrilhlawkna hi a rawn thleng dik zur zur mai a. Ajeh chu Bible gao thusei hi aban neichan ahung lhung jut jut in ahi. Sakawlh masa zawk pawh hliamin a awm a. Sahem masa jong chu liamin atoh tan. A rawn dam leh tawh a. Ama chu tuhin adam kit tan. USA pawh sakawlh masa zawk angin a rawn che dawn a ni tih a kha. USA jong sahem masa tabanga hung chat lo ding ahi ti bangin. Tunah hian a rawn che chho mek bawk si a. Tua jong hi America chu hita hung chat lo pan ahi tan ahi. Hun nunungah hian. Hiche hun nunung teng le hin. Kan inhnialna tura chu. I kinelna ding u chu. Sabbath Sunday chungchang hi ni dawn a. Sabbath le Sunday chungchang hi hi ding ahi. Hei hi khaw Lal Isua lo kal hma inhnialna nunung ber tur a ni, a ti a ni kan Pathian thu chuan. I Pathian thu chun Jesu Christa hung masanga i kinelna ding pen u chu ahi tan ahi, ati ahi. Kan bihchian a va ngai em. Phatecha i gelchian u ngai ji. Chhinchhiahna sakawlh hming emaw. Melchihna sakawlh lim ham. A hming number emaw nei te chauh lo chuan. A hming number nei ho lo chun. Tuman engmah an lei leh an hralh theih loh nan a ti. Ama number le a melchihna nei lo ho chun cho thei ta lo ding, joh thei ta lo ding ahi, ati ahi. Hei hi Seventh Day Adventist kohhran ten kum 160 chuang kan lo hril tawh a. Hiche hi Seventh Day Adventist hon kum 160 val ana sei tauvin ahi. Hei, Vantirhkoh pathum channel ah khan Sunday law chungchang te pawh keimah ngei pawn ka rawn sawi tawh a ni. Ken jong hiche Vantil thum thuphon channel ah chun kahin sei tan ahi. Zanin ah hian chipchiarin ka rawn sawi vek hman dawn lo va. Abona chenchai a kahin sei lo ding ahin. Khawngaih takin lo en chhunzawm ula ṭawngṭaina nen. Lungset tah in taona nei pumin ana ve uvin lang. Aw, lei leh hralh khap te pawh lo awm dawn, chumi awmzia chu eng nge ni? Thil joh le thil choh jong hung kikham ding ahi, hiche chu ipi seina ham iti le. Aw, Sunday serhluitirna dan rawn ti chhuak ang a. Sunday serhluitirna dan rawn ti chhuak ang a. Sunday law hi nop le da um lou a nit teitei ding dan hin sem uvin tin. Chutah chuan. Chuteng tah le chun. Sunday serh loh chuan. Sunday hi na nit lou ahile. Sunday ni a na thawh chuan. Sunday ni a na na toh ahile. Thil lei kha a thei dawn lo ni, kan hma lawk hunah chuan. Thil choh chu hithei lou ding ahi masang uva. Hei, India ramah te pawh credit card kan nei vek tawh tiraw. India gama jong credit card inei soh kei tauve. Tunah hian cashless society-ah kan lut chho mek a. Tua hi cashless society a ilut tauvin. Pawisa hei a tak taka man hi an nuai bo chho mek a nih hi. Hiche atahtah paisa man kiti hi iti ham ning noh um pan ahi ta ni. Nimin lawk pawh khan hei Lamka pawh lo changkang tawh khawp mai, vai dawrah khan ka GPay thei a ni maw. Lamka jong ana changkang tan, GPay kabol thei ahi. Tunah hian USA chuan. Tua hi USA a chun. State hrang hrangah. State chom chom a. Real ID an ti a. Real ID atiuvin. Chu Real ID lo chuan. Hiche Real ID tilou a chu. Donald Trump-an nikum mai khan a sign a. Ha? A sign a ni, Donald Trump-a chuan executive order kha sign. Donald Trump in sign abol in. Kei hi Indiana state a awm ka ni a. Kei hi Indiana state a um kahin. Indiana state hei hi driver license a ni. Hiche driver license hi tua kanei hi. Kan Real ID chu hetah hian hei arsi ang hi awm a ngai a. DL, arsi tabang hi awm in. Arsi sign kha awm a ngai a ni maw. Hiche arsi sign hi awm ngai jin ahi. Hei hi a awm loh chuan. Hiche hi a awm lou ahile. Passport ka ken bawk si loh chuan. Passport jong kakichoi kit lou ahile. Thlawhna thlawh thei tawh loh nikum May aṭang khan. Nikum May a kon chun lenna jong akileng thei tapon ahi. Hei hi nakin lawkah chuan a rawn improve zel ang a. Hiche a jou teng tah le improve jing intin. Eng sakhua nge ka nih? Ipi sakho nahim? Eng kohhran nge ka nih tiin a rawn dah zel ang a. Ipi houbung nahim ti jong hin koi uvin tin. Khatah khan. Chuteng tah le chun. Christian kohhran kalsualin. Christian houbung chi dihlou ho chun. Sorkar hei rawn thunun an tum chho mek a. Government hi athunun ding agotou tauvin tuhin. Chutianga rawn thunun hunah chuan. Chutia athunun teng uleh. Pathian thu ang zela awm kha harsa dawn a nih chu. Pathian thu bangchet a um chu hahsa ding ahi tan ahi. Hetah hian finthiam a tul zia lang. Hichea hin chihna thiam thu aum e. Chhut thiam chuan sakawlh number chu chhut rawh se. Hichea sut thiam ho chun sahem number chu sut hen. Mihring number a ni si a. Hichu mihem number ahi. A zat chu 666 a ni. A number chu 666 ahi. 666 a ni lo va. 666 ahi poi. Oh, 666 a ni. 666 ahi. A dang dei deuh kha kha. Six pathum a ni lo va. 666 a ni. Six thum ti jeng ahi pon, 666 ahi. A then chuan he 666 hi an lo hlau a. Kha chu sakawlh number tur a ni. Keimahni number tur a ni lo. Hiche hi sahem number ding chu ahi, eiho number ding ahi pon ahi. Sakawlh hi tunge a nih kan chhut chhuahna tur a ni. Hiche sahem kiti chu koi ham ti ihet theina ding u ahi. Keini chanve tura chu sakawlh chhinchhiahna zawk kha a ni ta a nih chu. Eiho chan ding chu sahem a melchihna pa joh chu ichan ding u ahi. Ngai, lo na ngaihtuah chhunzawm rawh aw. Ana ngaito jing uvin. A tawi zawngin. A chom lamin. Pope chu. Pope kiti pa hi. Isua Krista aiawhtu tiin a inchhal a. Jesu Krista thalheng pa kahi tiin akisei in. Vicarius Filii Dei ti a ni. Vicarius Filii Dei akiti ahi. Hei Latin ṭawng maw? Latin pau ahi. Vice President. Jesun mopohna akoi pon. Ama represent, ama aiawh lo kal tur kha tunge ni kha? Ama thalheng a hung ding chu koi joh hitam le? Thlarau Thianghlim a ni. Amen. Lhagao Theng joh chu ahin sol ahi. Amen. Mihringin a lo chelh chhunzawm chi a ni lo. Hichu mihem in ama thilbol ban bol thei hipon ahi. Lal Isuan kei kumkhuain khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel ang a tih khan a Thlarau Thianghlim a min chenchilh tur sawina a ni. Pakai Jesu Christan leiset kichai chan geiya kaumpi ding nahiuve ti hi Lhagao Theng in eiumpi ding u asei ahi. Amen. Amen. Chuvangin thinlung taka Thlarau Thianghlim hi kan sawm a nih chuan. Hijeh chun lungthim pumpia Lhagao Theng hi ikou uva ahile. Kan duh tak tak a nih chuan kan thinlungah Thlarau Thianghlim a rawn cheng dawn a ni. Hijeh chun idei tah mong mong u ahile Lhagao Theng chu ilungthim uva hung cheng ding ahi. Tin, a lu pakhat chu thihpui khawp hial a hliam angin ka hmu a. Hiche a lu ho lah a khat chu thi hel a kisat kamun ahi. Nimahsela thihpui khawp hial tura hliam chu dam ta a. Hiche thi hel a kisat pa chu ahung hingdoh kit tan. Tichuan leia mi zawng zawngin sakawlh chu mak an ti an zui a. Hiche phat chun leiset a mi jousen ama chu kidang asauvin ajuiuvin ahi. Tah hian fimkhur a ngai leh ta tlat mai. Hichea hin chihthei ngai kit tan ahi. Sakawlh chu min sakawlh a ni tih hrethiam lovin. Sakol, sahem chu min sahem ahi ti hethem louvin. Khawvel mipui tam takin an zui dawn a ni, a ti. Vannoi mihem tam tamtah in ajui dumdum ding u ahiuve tin ahi. Tunah hian chu chu a lo thleng dik leh ta. Tuhin hiche thu chu ahung guilhung kit tan ahi. Lal Isuan engtin a tih kha? Pakai Jesun iti asei em? Boralna kalna kawng chu zau va. Manthahna lampi chu lampi lentah ahin. A kawng pawh nuam a. A lampi jong anom in. Chuta kal pawh chu mi tam tak an ni a tih kha. Hichea che jong chu mi tamtah ahi tin ahi Pakai Jesu chun. Chatuan nunna luhna kawng erawh chu a kawng pawh a zim a, a chep a. Ahivang tonsot hinna lampi chu a lampi jong ajim in aneuvin ahi. Chuta kal chu mi tlem te an ni an ti. Hiche lampi hinna lampi a che chu mi lhomcha bou ahi tin ahi. Pathian thu hi a tam lam lam. Pathen thu hi atam lamlam. A kohhran lian lian. A houbung len len. A biakin nei mawi mawi ang zawng ei zawng a nih chuan. Houbung len a hoi hoi a nahol ahile. I zawng thelh dawn a ni. Chua chu nahol dih lou ding ahi. Noah hunah khan Pathian mite kha engzah nge? Noah khang lai a chu Pathen mite chu mi ijat hiuvam? Tui let dawn tak tak phei chuan mi pariat chiah kha chhandam an awm a ni. Tuisang len ding kon chat let chun mi get bou khat beh lai chun. A zirtirte ngei pawh Thlarau Thianghlim an la chan loh vangin an tlan chhe vek a. Aseijui te jong chu Lhagao Theng achan lou jeh u chun ajam mang tauvin ahi. Lalpa tia. Pakai tia. Au ngam awm chhun chu. Hitia sei ngam um sun chu koi ham tile. Mi pakhat chauh a ni, misual thi tur cross a khenbeh kha. Michonse cross a akikhenbeh pa bou chu ahi. Politics ah chuan. Politics ah chun. Majority in an rule thin a. Majority in alut jiuvin. Pathian thu ah erawh chuan. Pathen thu a vang hin. Majority a tam lam ni lovin. Majority atam lamlam hilouvin. Aw, a la bang remnant. A la bang, abang, amo, houbung kiti. Pathian tana huaisen tak leh rinawm taka ding chu mi tlemte zawk an ni fo thin a ni. Pathen a dinga hangsan tah le dat tah a ding chu mi lhomcha bou ahi jin ahi. Lamka khawpuiah pawh hian Pathian thu ang taka awm duh mi engzah nge awm ang tih hi Lalpan a bihfiah mek a ni. Lamka khopi sunga hi Pathen a dinga hangsan tah le Pathen thu banga um nom mi ijat ham ti hi ahet nom ahi. Bible hrilhlawkna ang chiahin. Bible gao thusei bangin. Pope thuneihna kha. Pope thuneihna chu. Kum 1260 chhung a rawn ni a. Kum 1260 sung phat anei jin ahi. Sawrkarah leh sakhuaah thuneihna neiin. Hichu government le houthua thuneihna anei kop ahi. Europe a thunun ta nih chu. Hi Europe chu ahi tan ahi. Chu chiah chu. Hitabang chat a chu. Tunah hian. Tua hi. USA ah. USA a. Sakawlh lim, sakawlh lem an dinna tur ramah chuan a rawn awm chho ve leh ta. Hiche sahem lim a, adindoh ding chun ahung kipan tan ahi. Christian nationalist te. Christian nationalist ho. Evangelical. Evangelical. Hetah Heritage Foundation ten. Tia Heritage Foundation hon. America ram hi siam that a ngai a ni. America hi isem phat u angai e. Kohhran leh sawrkar. Houbung le sorkar hi. Administration a hranga awm hi, inrelbawlna a hranga awm hi. Hiche kivaihomna chom chom a i um u hi. A inkhaikhawm a ngai tawh a ni, an ti a ni. Hiche akikhaikhawm angai jin ahi, atiu ahi tan ahi. Hmanni lawkah pawh Donald Trump, President Donald Trump a ngei pawhin. Jan hi chakhat jong chun President Donald Trump in. Hei hi thil atthlak a ni, a rawn ti ta piap piap mai. Tua i umdan u hi thil ngolhoi tah ahi, ahin ti tan ahi. Chuan a lu pakhat chu thihpui khawp hial a hliam angin ka hmu a. Hichun alu khat chu thihel a kisat chu kamun. Aw, sakawlh hmasa zawk sawina kha maw? Hiche sahem masa chu aseina ahi. Nimahsela thihpui khawp hial tura hliam a chu dam ta a. Ahinla thihel a kisat pa chu ahingdoh kit tan. Leia mi zawng zawngin sakawlh chu mak an ti an zui a. Leiset mi jouse chun hiche sahem chu kidang asauvin anung ajui tauve. Tirhkoh Paula'n Thessalonika khua mite hnena sawi ang tho khan. Solchah Paul in Thessalonika mite koma asei bangin. Sakhua zawng zawng chunga awm tumin a inchawimawi ang a ti a. Ama sahem chu hou jouse chunga hung kichoisang ding. Sakawlh hliam hi a rawn dam chho mek a. Hiche sahem ana thi chu ahung dam in ahung Tunah hian a rawn dam, a rawn dam final trep a nih chu. Tua hi hung dam final dehchat ahi tan ahi. A rawn dam, a rawn dam famkimna tur chu USA, USA ramah. Ahoi tahtah ahung dam thengsatna ding chu USA gam a. Kohhran kalsualin sawrkar a rawn thunun hunah chiah khan a ni. Houbung chi dihlou hon government ahin thunun teng uleh hung damdoh ding ahi tan ahi. Ka sawi tawh nain kan sawi nawn leng a. Ka sei nan hijongle hin sei kit ing kate. Papacy, Pope in Europe a thunun khan sorkar ah leh sakhua thuneihna a nei a. Hiche Papacy, Pope kiti chun Europe a thunun lai chun houbung le sorkar le thuneina anei kop in ahi. Kohhran leh sorkar kha inzawm a nih chu. Hiche houbung le government hi kijop ahi. Chu chu tunah hian. Chu chu tua hi. Sakawlh lem chuan sakawlh hmasa zawk thuneihna a hmang dawn tih ang chiah khan. Hiche sahem nukhah pa chun, alhem chun sahem masa pa thuneina amang chat ding ahi ti bang uvin. Aw, chu chu USA tunah hian lo thleng dik chho leh ta mek a nih chu. Tua hi USA a hi hung guilhung a ahi tan ahi. Kan lo en chhunzawm zel ang. Ana ve jom jing u tive. Sakawlh hnenah chuan. Sahem koma chun. A thuneihna pek avangin. A thuneina Satan in apeh jeh chun. Dragon chu Pathian chibai bukin an buk a. Hiche dragon chu Pathian chibai buh in abuh tauvin ahi. Sakawlh ang hi tunge awm a? Hiche tabang sahem hi koi um am? Tunge do thei awm? Ama hi koi in ado thei ding ham? Tiin sakawlh pawh chu an buk bawk a. Hiti chun Pope, sahem chu chibai abuh uvin ahi. Sakawlh chibai bukna hi. Sahem chibai buhna hi. Dragon chibai bukna a ni a. Dragon chibai buhna hin. Thupuanin dragon chu engtin nge a sawi kha? Thupuanin dragon chu iti asei am? Setana a ni a. Satan ahi atina ahi. Chuvangin sakawlh chibai bukna a nungzuina hi Setana nungzuina leh Setana chibai bukna a ni. Chea chu sahem nungzuina kiti Satan nungzuina tina ahi. Enge USA thil thleng mek chu? Ahile USA ipi thilsoh um am tua hi? 2015 June ni 26 khan. 2015 June 26 a chun. Neih inang same sex marriage a kha. Nei kibang same sex marriage chu. Aw, sorkar laipui, federal sorkar kha, sorkar a khan a rawn pass ta rup mai a. Hiche central sorkar chun a pass tauvin ahi, pasal le pasal kicheng, numei le numei kicheng hi. Khami rawn pass tur khan. Hiche a pass sitna ding uva chun. Hei, helai hi. Chen chilai hi. A sen ahi. A sen jouse hi. Aw, gay marriage maw. Mawngkawhur inneih phalna state tina ni ta. Hiche hi eiho pao a chun toku hu ho na. Aw, a dum a hi chuan hei an la phal lo a ni. Hei ta hian a dum a hi chuan la phal lo maw. Hiche a vom lai ho hin a phal nai lou u ahi. Hei hi ka rawn tarlanna chhan a chu. Hiche ka hin tahlangna jeh chu. Tunah hian Sunday blue laws pass chho an duh a. Che Sunday blue laws chu pass bol gu tauvin. Same sex marriage duhtu kha rawn tam tial tial a ni, USA hian. Hiche nei kibang kichen ding dei ho chu tam cheh cheh tauvin ahi. Khati khan a rawn tam tial tial a tawpah chuan. Hitia hung tam cheh cheh uvin achaina in. US sorkar chuan. US government chun. Same sex marriage kha dan angin a rawn legal ta a nih chu. Same sex marriage kiti chu dan in an phalpeh tauvin ahi. An lawm em em mai a. Akipah mama uvin. Aw, mawngkawhur mipa leh mipa, hmeichhia leh hmeichhia inneih duh ho te kha. Hiche eiho pao toku hu iti taute. Pasal le pasal, numei numei kichen. Chu hi rally ana che u ahi. Unau duh takte u, Sodom leh Gomorrah hunah khan kan awm mek a nih chu. Sopi deitah te ho, tua hi Sodom le Gomorrah dinmun a i um u ahi. Khawvel a tawp dawn ta. Vannoi kichai ding ahitai. Han ngaihtuah teh u, mipa leh mipa an innei a. Ngaito uvin, pasal le pasal akicheng uvin. Hmeichhia leh hmeichhia an inneih bawk si chuan. Numei le numei akichen kit uva ahile. Nau piang tur awm tawh lo. Naosen piang ding aum tapon ahi. Khawvel a tawp daih tawh lo awm chu. Vannoi leiset kichai hitan ahi. Billy Graham chuan engtin nge a tih kha? Billy Graham chun iti asei em? Pathianin America hi a hrem thuai a nih loh chuan. Pathian in America hi agot jeng lou ahile. Sodom leh Gomorrah hnenah ngaihdam a dil a ngai ang ti hial nih kha. Sodom le Gomorrah ho koma ngaidam athum ngai ati tan ahi. Nizana kan sawi ang khan Pathian dan thianghlim chungchangah. Hijan lha isei bang uvin Pathian dan theng chungchang ahin. Uire suh tih a pasarihna kalh ran mai khan. Chuchun mi toh jong hih in ti kisei hi akal jongin. Uire mai pawh ni tawh lovin. Mi toh jon keu jong hita louvin. Mipa leh mipa, hmeichhia leh hmeichhia inneih phalna te kha rawn pass ta a ni. Pasal le pasal, numei numei kichenna jong apass tauvin ahi. Aw, transgender tih te in lo hria em? Transgender iti ho hi ihet uvam? Mipa ni si kha hmeichhia ka ni tlat mai an tin. Pasal hi a numei a kisem. Khang te kha rawn pass chho zel tawh ni. Hiche ho jong chu dan in aphalpeh uvin ahi. Khawvel hi buai zo tawh. Vannoi hi abuai jou tai. Hmeichhe intlansiakna mipa te an tel tawh a. A numei kilhaitetna pasal ho ajao tauvin. A buaithlak zo tawh. Abuai gam tan ahi. An An zahmawh, an serh te an siam danglam tir a nih chu. Chua chu ajahmo chu akhelpi u ahi. Hei hi Pathianin a duh loh a ten em em a ni. Hiche hi Pathen deilou pen in akidah mama chu ahi. June ni 26, 2015 a. June 26, 2015 chun. Khatianga Pathian dan pasarih kalh ran mai a USA in a dan a rawn pass khan. Hiche Pathen dan 17-na toh kikal a USA in dan ahin sem chu. Aw, 2015 hian Pathian dan pasarihna kalhin a rawn che a. Hiti chun 2015 hin Pathen dan toh kitoh louvin ahung chat loi in ahi. A palina kalh a hian a rawn tih chuan Sunday law ni mai dawn sia tih kha ka rilru a rawn lang a ni. Hiche alina hung hi teng le Sunday law hung hi jeng ding ahi ti ka lungthim a um in ahi. Chu chu tunah hian a palina kalh ran mai hian a rawn che chho ta a nih chu. Tua hi alina pa toh kikal a hi hung chat lou ahi tan ahi. Nizan khan kan sawi nual tawh a. Zan lhan jong themkhat ka sei tan. Sabbath hemi chawlhni ahi. Hiche Sabbath cholngah ni hi. Chawlhni dik a ni tia va inkhawm satliah mai kha tawk lo va. Cholngah ni dih ahi tia ka kimoh khop mei mei chu alhing jou pon. Pathianin a hming pathum a lo dah a. Pathen in ama min thum ana koi in. A nihna a title Creator, siamtu nihna a lo dah a. Ama hina chu Creator, siampa hina ahi in. Aw, lei leh van a thuneitu nihna a rawn dah bawk a. Lei le van a thuneipa ka hi ti jong ahin koi in. Chu chu tunah hian Bible hrilh lo thlir mite chuan. Hiche chu tua hi Pathen thusei jil ho chun. USA in Pathian hming dodal a. Hiche USA in Pathen hming chu adou in. Aw, Sunday serlui tina dan a rawn pass chiah hian. Sunday nop le da um lou a nitna ding thu pass ahung um teng le. America ram chu Pathianin a hrem dawn ta a nih chu. America gam chu Pathen in agot ding ahi tan ahi. Khawpui lian tak takah sualna sang tak tak te a awm a. Khopi len tah tah in chonsetna sang tah tah a um in. Aw, Las Vegas te chu khu California mi Sin City an ti tawp mai a. Sin City chonsetna khopi California ho chu chonsetna city ati tauvin ahi. Los Angeles bul khu maw. Los Angeles ho jong chu. Pu Sailo kha va kal tawh em Las Vegas kha, kal tawh tiraw? Pu Sailo jong ache tan ahi chulai chun. Nula ruak kengkung te khan lo awm a nih chu maw. Hiche nungah ho jong chu sagoh keu a tah chu um jeng u ahi. Pawisa khelhna casino lian tak tak a awm a, pawisa khelhna lian tak tak. Sum kichepna casino a chu lian tah tah a um in ahi. Aw, America ramah khuan sualna chi tinreng mai hmuh tur a awm a. America gam a khun chonsetna jouse mu dingin a um in ahi. Khulai hmunah khuan movie star ho khanin. Hiche lai a chun movie star ho chun. Khawvel tualthahna leh uirena suala kaihruai sual turin movie chi hrang hrang rawn siam chhuak bawk a ni. Hiche a chu vannoi leiset chonsetna ding le chihkhelna dingin movie hoi tah tah ahin semdoh uvin ahi. Tam tak chuanin. Tam tah chun. Sunday law lo chhuak dawn kan tih hian. Sunday law hung doh ding ahi kati, iti uva ahile. Chutiang Sunday law awm lo, Bible-ah pawh awm lo, a lo chhuak dawn lo, an ti fo ṭhin a. Hitobang ho chu Bible a jong um lou, hung pot lou ding ahi ati uvin ahi. Thil hriat chian loh vang a ni a. Hichu thil het chian lou jeh ahi. 1800 chho ah khan Sunday law hi America ramah khuan an lo ti chhuak daih tawh a ni. 1800 lai vel in jong America chun Sunday law ana bol tauvin ahi. Mahse, an dan bulpuiah. Ahinla dan bulpi a chun. Sakhaw zalenna awm tlat avangin. Sakhaw zalenna a um jeh chun. A.T. Jones-a ten theihtawpin an lo bei a. Hiche chu tua seipa chun phatah in nasatah in ana dou in. Sunday law kha kal tlang lo a ni. Ha. A kal tlang ta lo a ni. Sunday law chu a pass ta lo ahi. Aw, an pass tawh a, an ti tawp leh rih a ni. Chuche chun ipi ham, asutop kit uvin ahi. Chu chu Marvin Moore, Signs of the Time editor chuan tiang hian a ngaihdan, Satan a ngaihdan tur awm ang kha a rawn sawi ta. Signs of the Time editor pa chun Satan lunggel ding dan chu a ngaidan hitin ahin jih in ahi. Next time I won't give them a chance to fight, a ti. Chuchu next time I won't give them a chance to fight, ati ahi. Chumi awmzia chu Sunday law hi rawn puang leh ni chuan. Sunday law hi ahin phon kit uva ahile. In dan bulpui nen tia lo fight let chi ni tawh lo hmel a ni. Hiche danpi toh kithoa ana dou thei hita lou ding le kilom in ahi. A chhan chu tunah hian. Ahi, ajeh chu tua hi. Khulai sorkar ah khuan. Khulai sorkar ah khun. Constitution thlenga thlak danglam turin. Hiche constitution chan geiya khel dingin. Heritage Foundation chuan chak takin hma an la mek a ni. Heritage Foundation kiti ho chun hatah in hma ala uvin ahi. Nichinah khan mawngkaw hur same sex marriage a rawn duh chhoh dan kha kan tarlang tawh a. Hia chun same sex marriage adei dan chu itahlang tauvin. Tunah hian Sunday blue laws an rawn duhtu state a kha rawn tam leh tial tial ta mai. Sunday blue laws kiti dei state chu ahung tam cheh cheh tauvin ahi. Mawngkaw hur inneih phalna dan a siam duh an rawn pung tial tial ang khan. Hiche nei kibang kichen ding dei ahung tam cheh cheh tabanga chu. An rawn pung chho ve leh ta tial tial a Sunday blue law siam duh ho a kha. Hiche Sunday blue law siam ding ho chu ahung pung cheh cheh tauvin ahi. Hei mani lawk khan ka zin dawn a update pakhat ka thlir a chu. Hiche jan hi chakhat a ka zin masanga update khat ka mu chu. Tunah hian Sunday blue laws. Hiche Sunday blue laws. Sunday nia engmah khapna dan awm tel lo a chu hei. Hemi. Sunday nia imacha khapna dan umlouna gam chu. Aw, helai MD hi Maryland ania, DE hi enge ni? MD kiti hi Maryland ahin, DE kiti hi. DE te, hei RI hei an state hming kan sawi mai thei lo. Hemi pathum chiah hi Sunday nia engmah khapna awm lo. State awm chhun chu ni. Hiche thum ho bou hi Sunday nia khapna umlou state um sun ahi. Tunah hian Tua hi America ramah America gama hei Sunday nia a la bazar thei nih chu. Sunday nia chun bazar a kai thei nalai uvin ahi. Nichin khan Pu Lianbawi a mi rawn hrilh a. Ajeh chun Pu Lianbawi in eihin hil in. Helai a Tuibuong lamah chuan. Hiche Tuibuong lamah chun. Sunday nia dawr i hawng a nih chuan. Sunday nia dawr na hon ahile. Cheng 20,000 chawi a ngai nih chu. Cheng 20,000 na leu ding ahi. Chutiang bawk chuan mahni a Indiana pawh. Hitabanga chu Indiana a jong. Sunday in hawng dawn em ka ti a. Sunday a na hon diu ham ka tin. Indiana chuan Sunday a khapna dan an siam chu motor zawrh phal a ni lo. Indiana Sunday dan a siam u chu gari zawrh phal lou ahi. Sunday kan lo kal thei ngem an ti, ka ti a, ka zawt a. Sunday ni le ka hung thei dam ti ka dong in. Chuta dealer pa in min chhanna chuan. Cha dealer pa in ei donbut dan chu. Cheng 20,000 chawi ka ngam hlei nem a ti a ni. 20,000 leu ding ka nom poi a ti ni. Chu a khapna dan kha khulai pawh a rawn awm chho mek a ni chu. Hiche a kikhamna dan chu hoilai jong um ahi tan ahi. Amaherawhchu tunah hian dawr tam tak a inhawng a hei Costco nichina dawr chhung, a parking lam kha a ni a. Hei, motor park na maw? Hiche gari zawrhna ahi in, a park ahi in. Sunday ni a inkhawm lo an tam zia hi. Sunday ni a kikhawm lo a tam dan u hi. Aw, heng hi bazar in an rawn kal a ni. Hiche bazar kai a hung ahi uvin ahi. Aw, tunah hian. Ole tua hi. Enge America ram a thil thleng mek en chhunzawm leng aw. America gam a ipi thil lhung ham ana veu ti ve. His victory was the greatest comeback of all time. We're watching history. We're gonna have one shot at this, and no other president's gonna do what I'm doing. America's back. Common sense is back. He is keeping his promise to you, the American people. My fellow Americans, get ready for an incredible future because the golden age of America has only just begun. America, America, God shed his grace on the earth. Breaking Trump prophecy alert. It's coming Sunday, May 17, 2026, and it's one of the biggest events of this year. America is celebrating 250 years. So, as part of the coming renewal, Christians will rededicate America as one nation under God. On February 5, 2026, days ago, Donald Trump attended the National Prayer Breakfast, where he told an audience of political and religious leaders that he has done more for religion than any other president. He claimed that because of his leadership, religion is coming back stronger than ever before, stating that churches across the country are seeing a 30 to 70% increase in attendance. Aw, helai a rawn puan a chu President Trump a chuan, ka President hnuah hian sakhuana lam pawn hma sawn a, biakin kal thin, 30% kha 70% kai chho a ni, ti a ni. Chia a sei chu, government hin Christian hin khua hma sawn in, President ka hung hi zouvin 50% chu 70% in houin kai jong a tam e, a ti ahi. Awle, kan sawi tak ang khan. Tua i sei tah ma bang uvin. State hrang hrang hian Sunday khuahkhirhna dan hi siam an duh tawh a. State chom chom ho hin Sunday hi phatecha man ding dan siam an um tauvin. Amaherawhchu company te leh sakhuana duhtui ho kha an la insu ve a ni chu. Ahinla company ho leh, sakhuana dei ho chu kinel nalai u ahi. America ramah hei mass shooting in thah buai buaina te tam em em mai si a. America gam hi mass shooting kiti kithat tona hi tam mama jeng in. Chuvangin heng inkhelhna stadium te hi khar ila. Chijeh chun hiche kichepna stadium ho hi khah u tivin. Dawr te pawh hi khar vek ila. Dol ho jong hi kha leu hen. Cinema hall te pawh khar vek ila. Cinema hall ho jong kha leu hen. Biakin ah kal vek tur tih dan kha rawn siam an duh a ni. Chuteng ta le houin a chi soh kei ding dan hi an sem ding u ahi. Engemaw chenah chuan a ṭhat ve dan chen pawh awm ang. I chan gei ham khat vang chun a phatna chu a um e. Amaherawhchu. Ahivangin. Kristian kohhran kal sualin. Christian houbung chi dih louvin. Rom kohhranin a chawlhni a siam a kha. Rom houbung sem doh, chawlhni kisem doh hi. Aw, serh tur a ni, hna thawh loh tur tia dan a rawn siam chiah khan. Hichi nit ding ahi tia dan a hin sem doh teng u le. Pathian duh dan kalh a nih dawn avangin. Pathian dei toh kikal ahi ding jeh a chu. America ram hian a dai sual dawn a ni. America gam chun a bol khel ding ahi. Hmanni lawkah Charlie Kirk an kah hlum kha kan lo hre tawng a tiraw. Janhi cha khan a Park khat a thilsoh chu heuvin atin. Ani khan Sabbath kha uluk takin a serh a. Oh, Charlie Kirk chu asei ahin, Sabbath chu hoitah in anit in ahi. Amaherawhchu ani chuan. Ama vang chu ama in. A khawi ni pawh in duh duh in serh thei rawn ti leh daih mai a. Hi ipi ni hi jong le na dei dei na nit thei u hen ti kit in ahi. Kha Charlie Kirk khan Sabbath poimaw a zia a rawn sawi rualin. Hichi Charlie Kirk in Sabbath poimawna ahin sei toh kilhon in. Tunah hian Sunday law chhuahna turin chak takin kha pawh khan a nawr mek a nih chu. Tua jong Sunday law a um theina dinga hatah a nawr kit u ahi. Chuan America ram chuan Golden Age of America begins now tiin. Hichi America gam chun the Golden Age of America begins now atiuvin. Kum 250 hei, 4th of July, tun July ni 4 ah hian America ram hi a lo tling dawn a. Hichia kum 250, July ni 4 le hung lhung ding ahin. Kum 250 dang lo awm leh tur ahi. Kum 250 hung um kit ding ahi. America ram tan Golden Age kum rangkachak ni turin. Hichi America gam a dinga sana khopi gam hi dingin. Hma kan la tur a ni. Ma i la ding u ahi. Aw, remna leh muanna a awm dawn a ni, an ti a nih chu. Chamna le lungmonna um ding ahi, ati u ahi. Lo ngai reng mah rawh u tunah hian. Hichi ana ve jing jing leu chun tua hi. America ram chuan. America gam chun. Sunday serh lui tina dan a rawn puang chho dawn ta. Sunday nop le da um lou a nitna ding ahin phon diu ahitai. A rawn puang chiang a. A rawn puang chiang a. Chua chu ahin phon doh doh u le. Khawvel ram hrang hrangin an rawn zawm ve dawn a. Vannoi gam chom chom in ajop ding u ahi. Aw. Chu chu khawvel tawpna ni chho tawh dawn a. Hichi chu vannoi kichaina hi ding ahitan ahi. Vantirhkoh pathum thuchah ten. Vantil thum thupoh in. Tu pawhin sakawlh leh lem chibai bukin. Koi jong le sahem chu ahou ahile. An kutah emaw, an chalah emaw chhinchhiahna an neih chuan a rawn tih kha. Akhut uva hi, achal uva hi, melchihna anei uva ahile. Vantirhkoh pathumna hian aw ring takin vaukhanna min pe ta a. Hichi vantil thum ho hin aw ging tah a gigana eipeh u ahi. Chu mite ngei chuan Pathian thinurna uain. Amaho chun Pathian lunghanna ju chu. A thinurna novah engmah pawlh lova siam chu an in ang a. Ima toh hellou chu adon ding u ahi. Vantirhkoh thianghlimte mitmuh leh. Vantil theng ho mitmu le. Beramno mitmuh ah chuan. Kelngoi no mitmu a chu. Mei leh kat a ngaihsakin an awm ang. Mei le kat a got a um ding ahi ve. Warning min rawn pe ta nih chu. Tichun warning ipe tauvin ahi. Sakawlh chhinchhiahna i dawn chuan. Sahem melchihna nanei le. Pathian hremna berhbu pasarih. Pathian gotna sumlheng sagi. Aw, i chungah lo thleng dawn a. Na chunga hung lhung ding ahin. Meidil ah i kal dawn bawk a nih chu. Meidil a na um kit ding ahi. Amaherawhchu ka sawi tak ang, kan sawi tak ang khan. Amavang i sei tah ma bang uva chu. Hei hi a Sabbath Sunday ang ringawt a i ngaihtuah chuan a pawn lawi lutuk a. Hichi Sabbath le Sunday a i gel uva ahile chun a polam behseh jengin. Thlarau Thianghlim a kan khah a. Lhagao Theng a i dimset uva. Isua neitu kan nih kha ngai nih chu. Jesu nei ihi kit u jong ngai ahi. A thlarau ang zawng kan sawi chuan. Lhagao lam thil a i sei uva ahile. Krista nungchang neitu ten. Krista lungput nei ho chun. Pathian nung chhinchhiahna an chang ang a. Pathian hing melchihna chu chang untin. Setana nungchang neitu ten. Satan lungput nei hon. Sakawlh chhinchhiahna an nei dawn a ni. Sahem melchihna nei ding u ahi. Eng nungchang zawk nge tunah hian i neih le? Ipi lungput chu na nei em tua hi? Chuan Pathian nungchang neitute khan. Chule Pathian lungput nei ho chun. Hun nunungah chuan Sabbath an serh vek dawn a ni. Ni nunung teng le Sabbath hi anit soh kei ding u ahi. Chu chu warning chu ni ta nih chu. Hichu warning ahi tan ahi. Engtin nge vantirhkohte chuan sawi chhunzawm? Hiti chu iti asei jom am? Mithianghlim Pathian thupek awitute leh. Mitheng Pathian thu awi ho le. Isua zuitu rinawmte tan. Jesu Krista zuitu tahsan um ho dingin. Hetah hian chhel a tul zel ang a ti. Hitia hi, hiche laiya hin ipi ham. Chel a tul jia lang. Ipi tiu tai ho chun. Ka ga hei, chonphatna na, kitahna um e, ati na hi. Awmzia chu Pathian thu ang zel a kan awm dawn a nih chuan, harsatna kan tawk dawn. Pathen thu bang chan a i um uva ahile, hahsatna i to ding u ahi. Tribulation time a lo thleng dawn. Tribulation suhgentheina hung lhung ding ahi. Setana chuan sakawlh leh a nungzuitute thlarau suakin a rawn thuam dawn a. Satan chun sahem le anungjui ho chu lhagao gilou a ahin thom ding ahi. Pathianin ama nungzui Isua Krista beramno nungzuitute Thlarau Thianghlim thiltihtheihna in rawn thuam dawn a. Chuteng le Pathen chun ama nungjui ho chu Lhagao Theng thilbol theina ahin tosot kit ding ahi. Kristian kohhran bul ṭanna khan. Christian bul kipatna a chun. Thlarau Thianghlim ruah hmasa lo thleng a. Lhagao Theng go masa chu ahung lhung in ahi. Krista leh Setana indona mawr bawkna hian. Krista le Satan kidouna kichaina ahin. Thlarau Thianghlim ruah nunung a lo thleng dawn a. Lhagao Theng go nunung hung lhung ding ahin. Chanchin Ṭha hril zawh a ni ang a. Chuteng le kipana thupha kihil chai ding ahi. Aw, Lal Isua lo kal dawn a ni. Chuteng le Krista hung ding ahi. Thil tisualtu chu Diabol aṭanga chhuak a ni a. Hiche thilbol khel chu Satan a kona hung potdoh ahin. Diabola chu a chuan a tir ata thil a tisual si a. Ajeh chu hiche Diabol kiti chun abul a kona thilbol khel ahi. Pathian Fapa lo lan chhan ber chu Diabola hnathawhte a tihboral theih nan a ni. Hiche Pathen Chapa ipi ham, lo lan chhan. A lo lan chhan ber chu Diabola hnathawh a tihboral theih nan a ni. Pathen Chapa hung lona jeh chu Satan natohna jouse sumang dinga hung ahi. Lal Isua chuan thutak hriattir hi ka pian chhan a ni a ti. Hiche Pakai Jesu Christa chun thutah hetsah ding hi ka hung lona jeh ahi ati na hi. Khawvela rawn kal chhan chu thutak hriattir kha a ni a. Vannoi a hung lona jeh chu thutah hetsah dinga hung ahin. Thutak chu Pathian dan hi a ni a. Hiche thutah hi Pathen thu hi ahin. A hriattir mai bakah a rawn nun chhuahpui a ni. Chuteng le a hetsah keu jong hilouvin ahin hinpi in ahi. Kan Pathian thu chuan Pathian dan hi thutak a ni, a rawn ti a. I Pathen thu chun Pathen dan thu hi thutah ahi atin. Lal Isua chuan van a lawn dawnah khan. Jesu Christa van a kal ding kon chun. Thu ka pek zawng zawng hi pawm turin zirtir rawh u a ti a. Nahon thu ka peh jouse a pom dingin gahil uvin ati ahi. Aw, chu chu Johana chuan hriain. Hiti chun John in ahet jeh chun. Isuan thu a pek ang ngei khan a rawn zirtir a. Hiche John in Jesu Christa thupeh dungjuiyin ahin hil in. Thlarau Thianghlim a lo thlen hunah chuan thutak zawng zawng a hruai lut ang che u tih Lal Isua sawi a kha rawn ziak chhuak ta a ni. Lhagao dihtah chu ahung teng vang le thutah jouse a nahin puilut ding u ahi ti chu ahin sei tan ahi. Thlarau Thianghlim kan han chan hian. Lhagao Theng chu i chan teng tauva ahile. Pathian duh zawnga awm duhna lo piang ṭhin a ni. Pathen dei banga um nomna chu hung pengdoh ji ahi. Jakob-a chuan Isua thupek chu awiin. Jakob chun Jesu thupeh chu awiin. Aw, thupek zawng zawng pawm turin a rawn zirtir ve leh ta a. Thupeh ho jouse jop ding jui dingin ahin hil kit tan ahi. Tu pawhin dan zawm kim mah sela. Mi khat touvin dan thu jop hen lang. Kawng khata tihsual chuan a zah thiam loh changin a awm a ni. Khat penpen a kisuhmo ahile aboncha chunga themmo chang ahitai ati. Uire suh titu chuan tualthat suh ti si a. Mi toh jong hih in tipa chun tualthat hih in jong ati ahi. Chutichuan uire lo mah la tual i thah si chuan dan bawchhetu i ni reng reng a rawn ti ta a ni. Hiti chun mi toh jong hih jong le chun tual na thah le chonsetna hi thotho e ati ahi. Pathian dan pakhat lek bawhchhiat a pawh hi. Pathen dan khat seh sukeh jong hi. Chatuan thihna a ni. Tonsot thina ahi. Setana mission a rawngbawl vena ber a chu. A rawngbawl vena ber. Satan natoh thupi pen chu. Sual tura min thlem a nia. Chonse ding dan thu sukeh dinga eilhep nau hi ahi. Tunlai Christian ten kan hriatthiam loh a chu. Tulai Christian ten i hetthem lou u chu. Lal ṭawngṭaina kan sawi a. Pakai taona i sei uvin. Sual tura thlemna min hruai lut suh ang che tih kan chham ve ziah. Chonsetna nei puilut hih uvin ti chu i sei jing uvin. Mahse, dan zawm a ngai tawh lo, te kan ti leh bawk sia. Ahinla dan thu jui angai tapoi ti kit uvin. A khawi nge hlin ber tur pawh kha awm lo. Hoiche chu tahsan ding ham jong hetthei hi tapon ahi. Krista kohhran tan kan ding. Krista houbung dingin i ding uve. A thil serh ngaisangin. A thil sem ho ngaisangin. A dan tinreng zawmin kan ti a. A dan jouse jopin i ti uvin ahi. Mahse, dan zawm a ngai tawh lo kan ti leh bawk sia. Ahinla a dan thu jui ngai tapoi i ti kit uvin ahi. Unau duhtak te u, kan hriatchian a ngai a ni. U le nao sopite ho, i hetchen u ngai ahi. Setana hian sual turin min thlem a. Satan hin chonse dingin eilhem uvin. Pathian hmaah min hek leh si a. Pathen angsunga eiheh jing uvin ahi. Sakawlh nungzuitu nge i nih dawn, Pathian nungzuitu? Sahem nungjui ding nahim, Pathen nungjui ding nahim? Eden huanah khan. Eden huon a chun. Setana khan Evi rawn bum a. Satan chun Evi chu a hung thlem in. Rul hmangin a rawn bum a. Gul in a hung in. Pathianin he theirah hi in ei chuan in thi ang a ti a, chhia leh ṭha hriatna thei a kha. Pathian hi chi theiga, hetna theiga hi, ne le chun thi, na thi ding ahi ti ham. Setana chuan thi teh suh e rawn ti. Ahi ti chun Satan chun, e, na thi lo ding ahi ti na hi. Calvary Cross hmangin dan bawhchhiatna min hruai lut tum a. Calvary Cross mangcha in dan thu sukeh dingin ei pui uvin. Isua cross a thi a dan zawm a ngai tawh lo tih hian a rawn zirtir a nih chu. Satan chun Jesu cross a thi ta chu mem dan thu zop ngai tapoi ahin ti kit in ahi. Calvary cross in a rawn sawi zawk a chu. Calvary cross in a sei zawk chu. Dan bawhchhiat hi Pathian fapa hial pawh thattu nih avangin. Dan thu sukeh kiti hin Pathian chapa kisan a thi lo ahi. Bawhchhiat mai mai chi ni lo, sim rawh u rawn ti zawk ta nih chu. Hichea chun dan thu kiti hi sukeh hih uvin a ti zawk ahi na hi. Thupuan bung 7 chang 13 ah chuan. Thupuan bung 7 chang 13 a chun. Upa zinga pakhat chuan ka hnenah. Upa ho lah khat chun ka kawmah. Heng puan var sinte hi tute nge ni? Hiche puan bang le sil ho hi koi ho ham? Khawi aṭanga lo kal nge ni? Tiin mi ti a. Amaho hi hoiya kona hung hi uvem tiin ei houpi na hi. Puan var sin tihte kan sak a, enge kan hlim em em a, kan ri lui lui a. Enge puan var sin tih awmzia te hi kan hriatthiam a ngai a. Tia chun, puan bang le a kijem ho chun la sa uvin ahi. Hiche puan bang le kiti chu ipi seina ham? Aw. Sakawlh lo chhuah hmain Pathianin mi thianghlim a lawr dawn tih te hi Bible kalh tlat a ni. Sahem hung potdoh masanga mithengte vana che tou ding kiti hi Bible a umlou ahi. Heng puan var sinte hi, hemi puan var sin hian a kalh tlat dan chu rawn sawi ta a ni. Hiche puan bang le kisil ho thusim toh hin kikal ahi ti ahin het. Enge puan var sinte chu tute nge ni en ang aw. Ahile puan bang le kisil ho chu koi ham ti veu ti ve. Aw, hei kan zo dawn e. Hitia i zo ding u ahitai. Puan var sinte chu tute nge ni? Puan bang le kisil ho chu koi ham? Thupuan bung 7 chang 14 kan en chuan. Thupuan bung 7 chang 14 vet uva ahile. Tin kei chuan a hnenah. Tin keiin amaho koma. Ka pu nangman i hria lawm ka ti a. He pu nangin na het chu mem ka tiin ahi. Tin anin ka hnenah. Tin ama chun ka koma. Heng hi hrehawm nasa tak chhuak, heng hi hrehawmna nasa tak ata chhuak ho te kha an ni a. Amaho hi gotna jat chom chom lah a kona galjo ho chu ahiuvin. An puante beramno thisena suin an tivar ta a ti. A puan u chu kelngoi nou thisena kisil theng uva ahitauvin ahi. Aw, sakawlh a lo chhuak leh dawn a. Sahem hung potdoh kit ding ahin. Krista leh Setana indona a vawrtawpah hian. Krista le Satan kidona a chaina keiya hi. Pathian thu ang zela awmte harsatna rawn siam leh dawn a. Pathian thu bangchan a um ho chun hahsatna hi ahin bol kit ding ahi. Chutah chuan Pathian fate beramno thisenin a insufai leh dawn a. Chua chu Pathian chate chu kelngoi nou thisan a kisuhtheng kit ding u ahi. Zaninah hian ka Kristian pui duh takte u. Tuni jana Christian chankhompi deitah te ho. Pathian khawngaihna leh hmangaihna hi a ropui khawp mai. Pathian ngailutna le lungsetna hi a loupi lheh jeng in ahi. Min hmangaihna leh khawngaihna avangin Lal Isua min pe a. Pathian in eiho ei ngailut jeh a ei lungset jeh uvin Jesu ei peuvin. Isua Krista chu kan tan a thi a. Jesu Christa chu eiho dingin a thi in. Kan tan a thih hnuah. Eiho dinga a thi nungin jong. A khawngaihna avangin Thlarau Thianghlim min chantir a. A khotona jal in Lhagao Theng chu ei chansah kit uvin. Thlarau Thianghlim hnathawh tura chu. Lhagao Theng hnathawh chu, hnathawh chu. Kan thinlung sual min silfai sak a. I lungthim u chonset gitlou ho chu ei siltheng peh uvin. Sual Setanan min beihna zawng zawng kan hnehna hi a ni. Hia chu chonsetna thilbol ho jouse chu i jo thei u ahi. Lal Isua hming chu fakin awm rawh se. Jesu min chu thangvah in um tahen. Aw, heng puan var sin te hi tute nge ni kan tih chuan. Koi ham puan bang kisil ho hi koi ham i ti ahile. Tribulation time. Hei, tribulation hun kaltlang tur kha ni dawn a nih chu. Hiche Great Tribulation ho pal galkai ho chu hi ding u ahi. Hrehawmna nasa tak kaltlang turte an ni dawn a ni. Amaho chu genthei nasatah a thoh galkai u tina ahi. Unau duh takte u. U le nao deitah te ho. Thupuan bung 17 ah chuan engtin nge a sawi kha? Thupuan bung 17 a iti asei em? Aw, ka rawn chhiar vek tawh lo vang a. Abonin sim tapong kating. Khawvel lal ram ṭangrual chuan, politics hruaitute chuan. Hiche vannoi leiset lengpang khom politics lamkai ho chun. Sakawlh hnenah thuneihna an pe leh dawn a. Hiche sahem koma chu thuneina apeh kit ding u. Chung chuan beramnote chu an do va, beramno chu an do vang a. Hiche chun amaho chun kelngoi nou chu ado ding u. Beramno chu Lal Isua a ni. Kelngoi nou kiti chu Jesu Christa ahi. Beramno chu hotute hotu, lalte lal a nih avangin. Kelngoi nou chu lengte ho leng, lamkai ho lamkai ahi jeh chun. Anni chu an hneh ang a. Hiche lamkai ho chu aman ajo ding. Tin a hnena awm. Hiche amaho koma um. A koh te. A kou ho. A hnena um koh te, thlan te, rinawm te chuan an hneh bawk ang. Chuteng tah a lhan ho le tahsan um ho chun, gal chu ajo ding u ahi. Kan hma lawk Armageddon indona hian. Imasang chauva Harmagedon kidona ahi. Lal Isua leh vantirhkohte chu min pui turin a rawn chhuk dawn a. Jesu Christa toh vantil ho chu eiho panpi dinga hung suh ding ahiuvin. A hnena um. Ama koma um. A koh te. Aman a kou ho. A thlan te. Aman a lhandoh ho. Rinawm te chuan an hneh bawk ang tih awmzia chu. Tahsan a um te hon ajo diu ahi ti chu ipi seina ham itile. Sakawlh chhinchhiahna nei lova. Sahem melchihna nei louva. Pathian nung chhinchhiahna neitute khan. Pathen hing melchihna nei ho chun. Sual Setana leh tirhkohte. Chonset, Satan le asolchah ho. Kristian kohhran kalsual tihduhdahna chu an kaltlang anga. Hiche Christian chidihlou ho suhgentheina chu apal galkai ding u ahi. Hnehna an chang dawn a ni. Amaho chu galjona chang ding u ahi. Hallelujah, Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah, Pathen chu thangvah um hen. Beram no leh sakawlh han indo chuan ngaihtuah teh. Kelngoi nou le sahem kido ding chu ngaito uvin. Tunge chak zawk ang le tih theih tiraw? Koi ham ahat jo ding chu chia chu. Beram no leh sakawlh han indo tur chuan. Kelngoi nou le sahem kido ding chu. Mahse, beram no chu Lal Isua a nih tlat avangin. Ahivang kelngoi nou chu Jesu ahi jeh chun. Hotute hotu, lalte lal a nih avangin. Ama chu lengte ho leng, pakaite ho pakai ahi jeh in. Hnehna kan chang dawn a ni. Galjona ichan ding u ahi. Kan hma lawkah hian. Ima uva hin. Khawvel sorkar ropui ber. Vannoi government loupi pen. USA aṭanga sakawlh lem rawn din chuan. USA gama kona sahem lim hung doh chun. Sakawlh hmasa Roman Catholic nena ṭangrualin. Sahem masa Catholic toh hung pangkhom intin. Pathian fate an tiduhdah dawn a. Hung pangkhom uva Pathen chate asuhgenthei ding u ahi. Sakawlh lim, sakawlh lem chuan. Sahem lim, sahem lhem chun. Sakawlh hmasa chibai min buktir tum dawn a ni. Sahem masa chu mi jouse chibai abuhsah ding ahi. Engtin maw? Iti abuhsah ding ham? Sunday serhluihtirna dan USA lo chhuak tur hmangin a ni dawn a ni. Sunday law nop le da umlouva Sunday nitna ding thupeh a kona hung pot ding ahi. Nebuchadnezzar hunah. Nebuchadnezzar phat laijin. Nebuchadnezzar hunah khan Pathianin Nebuchadnezzar a mumang a hmuhtir a. Pathen in Nebuchadnezzar janmang amusah in. A lu kha rangkachak a nih kha tiraw. A lu chu sana ahin. Aw, a awm. A awm chu tangkarua. Dangka. A kawngbawr kha dar a ni ta. Hiche sumeng ahin. A ke kha thir a nih kha maw. A keng thih ahin ahi. Mahse khami a mumang kalh ran mai khan. Ahinla a janmang toh kikal in. Hei, rangkachak vekin a din a. Hichu Nebuchadnezzar chun sana nganchang milim asem in ahi. Chu chu chibai buk tur an ti ta a nih chu. Aman hiche chu chibai nabuh diu ahi ti tauvin ahi. A awmzia chu a lalram kha awm reng turin a duh a ni. Ha? A lalram kha awm reng turin, chatuana awm reng turin. Ipi bolna bol ham tile a lenggam sana chu um jing kei dinga adei ahi. Mahse chibai buk ve duh lo an awm a. Ahinla hiche chibai boh nom lou aum uvin ahi. Shadrach, Meshach, Abednego te kha. Shadrach, Meshach, Abednego ho chun. Chu chu Lalpa chuan chibai in buk loh chuan meipuiah ka paih dawn che a ni, a ti a ni. Hiche lengpa chun chibai naboh lou le meipuiya kapai diu ahi atin ahi. Mahse lal dang chibai buk thei kan ni lo a ti. Ahinla leng dang chibai boh thei kahi pouve ati ve. Aw, Krista vanga tuar ngam, Krista vanga chan ngam kan tih ang khan. Chua chun Krista vanga thoh ngam, chan ngam iti bang uvin. Huaisen takin meipui an luhchilh a. Hoi, hangsan tah chun meilhum sunga chun alut tauvin ahi. Lal Isuan a rawn chhanchhuak ta a nih kha. Jesu Christan ahin huhdoh tan ahi. Khang tiang ang rinna kha kan mamawh a nih chu. Hitabang tahsan ngamna chu eihon jong ingaichat u ahi. Unau duhtakte u. U le nao deitahte ho. Buaina hun kan kaltlang theihna tur hian. Hiche boina phat ipal galkai theina ding uva hi. Tribulation hun kan kaltlang theihna tur hian. Tribulation phat chu ipal galkai theina ding uva hi. Lalpan Thlarau Thianghlim thiltihtheihna min pek a duh a ni. Pakaiyin Lhagao Theng thilbol theina chu pe ding eigot u ahi. A va ropui em. Aloupi lheh jengin ahi. Hei hi naktuk zana ka sei chhunzawm ang. Hiche hi jingjan le isei jom ding u ahi. Chu Setana leh Krista leh Setana indona hian. Hiche Krista le Satan kidona ahi. Setanan a mi leh sate thlarauvin a rawn thuam anga. Satan in ami le sa chu ama lhagao a ahin thom ding. Pathianin a mi leh sate thlarauvin min thuam bawk anga. Pathen in ami le sate Lhagao Theng a eipanpi ding u ahi. Indona nunung kan zo anga. Hiche chu kidona nukhah pen hung hintin. Lal Isua lo kal dawn a ni. Chuteng le Jesu Christa chu hung ding ahi. He ropui taka Lal Isua lo kal hunah hian. Hiche loupi tah Jesu Christa hung teng teng le. Krista lamtang kan nih ve theihna turin. Krista langpang i hi theina ding uvin. Indona nungah Krista lamtang kan nih theihna turin. Kidona a chu Krista langpang i hi theina ding uvin. Zaninah hian Krista hnenah kan thinlung kan hlan dawn lawm ni? Tuni jan a Krista dinga i lungthim u i hlan doh lou ding u ham? Kan za thinlungah hian. I bonchauva i lungthim sung uva hin. Lal Isua lo lal ber sela. Jesu Krista len pen hen lang. Sakol chhinchhiahna dawng lovin. Sahem melchihna chang louvin. Pathian nung chhinchhiahna kan dawng mai dawn a ni. Pathian melchihna chu i chan jeng ding u ahi. Setana lama kan ṭan a ngai lo. Satan langa pan ding a ngai pon ahi. Hnehna changtu tur chu Lal Isua a ni. Gal zo dinga chu Jesu Krista ahi. Lal Isua lamṭang turin zaninah hian duhthlanna kan siam dawn lawm ni? Jesu Krista langpang dinga chu deithlanna i siam don lou, i siam lou diu ham? Kan thinlunga Lal Isua lal bera kan pawm chuan. I lungthim uva Jesu Krista len pen dinga i pom uva ahile. Sakol chhinchhiahna ka nei mai anga tih hlauhthawn tur pakhat mah a awm lo. Sahem melchihna nei dinga kichatna i nei lou ding u ahi. I duhthlanna sang ber Pathian hnenah i hlan chuan. Na deithlanna sang pen Jesu Krista koma na hlan doh le. Pathianin a nungchang thianghlim a pe che anga. Pathian in ama lungput theng tah chu na pe ding ahin. Thlarau Thianghlim a chantir che anga. Lhagao Theng na chansah intin. A nungchang thianghlim Lalpan a pe dawn che a ni. Ama lungput theng tah chu Pathian in a pe ding ahi. Salah pa hming a inziak dawn a nih chu. Hiche Salah hi ama lim. Pathian nung chhinchhiahna kan nei dawn a ni. Pathian melchihna i nei ding u ahi. Zaninah hian sawmna urhsun tak mai kan siam duh a. Hi tu jan a hin kona gun tah ka nei nom in. Pathian thu ang zelin ka awm duh a. Pathian thu bang zelin ka um nom in. Krista lamṭang nih ka duh a. Krista langpang hi ding ka nom in. Aw, Seventh Day Adventist kohhran kan nih pawhin. Seventh Day Adventist hi jong leu hen. Krista lamṭang ka ni duh a ni tia. Krista langpang ka hi nom e i ti uva. Duhthlanna siam duh kan awm chuan. Koi hi jong le deithlanna siam nom i um uva ahile. Amah hian. Amasang a hin. Pathian fakna hla kan ngaihthlak hunah. Pathian vahchoina la i ngaithlak teng uleh. Lo chhuak turin kan sawm duh che u a. Hung doh dingin ka hin kou nom uvin ahi. Tin, sakol chhinchhiahna dawn ka duh lo va. Ahin chun sahem melchihna i chang nom pouvin. Pathian chawlhni dik Sabbath ni hi ka serh ve duh a ni tia lo chhuak duh kan awm chuan. Hiche Sabbath ni Pathian cholngah ni hi ka nit nom tai ti i um uva, hung potdoh nom uva ahile. Amah hian huaisen takin kan lo chhuak dawn nia. Amasang a hi hangsan tah a hung dingin ka tem nom uvin ahi. Lalpan kan zavaiin a tharin mal min sawm theuh rawh se. Pathian in i bonchauvin athah beh in phatthei boh tauhen. Amen. Amen. Pu Vanlalsailova. Pu Vanlalsailova. Kan lo sawm leng a. Ama na tem kit u tivin. Hemi Pathian fakna hla sak lai hian. Hiche aman Pathian la asah jing lai hin. Krista pan duh apiangte huaisen takin kan lo chhuak dawn nia. Krista heng jon nom jousen hangsan tah a hung potdoh ding u ahi. Pu Vanlalsailova kan lo sawm ang. Pu Vanlalsailova ana kou tive. Hello. Hello. Lenvui Liam E ti hla sa anga, chutih lai chuan inhlan duh te kha. Hemi ah hian emi kan rawn kal dawn tih kha. Stage ah tiraw. Stage ah hian ka zai laiin lo kal anga, laiin ṭawngṭai anga ṭhingṭhin, ṭawngṭai anga. Awle, awle. An vui liam e tih ka sak lai hianin stage ah he lam len kha he lamah te in kal mai anga, he lam len kha tilai hian in kal mai anga. Chutiang chuanin Pathian hnena inhlan tharna nei duh zawng zawng te tan a rawn kal chhuah thei a ni. Le. Akilhan nom jouse a la sah lai hin na hung doh tin, athah beh in kilhan doh kit u tive. Monitor hian music han ti ring deuh le. Hmangaih vanga a nun hlantu kohna changin, lei hringnun ropui leh mawina te an hnawl a, an lei taksa hmangaihna in mun a chang lo, an vui liam e, an hmelṭhat dam laiyin, ana vui liam e, an run in nuam jong o, chenna ngai lou, run a siang lou e. Sui lunglen in, check, check, khian jai le lou mahse. Hai le phat phai nei dai ve. Jai le lou Pathen nai dingin leinun lun piang choni. An lal lukhum chu an, amen, dan an, amen, dan tong si. Hung potdoh ching u tive, Jesu hing jon u tive. Phat hoi i nei lai uve. Lomthu soitu ka lou ni e, Isua nena. Kan chanvou ve, ka rongbolna, ka thilcha. Amen. Hallelujah. Pathen, Pathen ko hen. Engkim mai hi mangaina vang a lou ni e. Min dahna mun ka dan reng hian a lou tawk e. Krista lou.